la ville des masques et des costumes. Peut-être devrions-nous partir, juste lui et moi, loin d'ici, loin de mon père, loin de cet étrange Iago, et loin de la cour. Roderigo, voilà ta proie. Je m'occupe de l'autre. Ne me déçois pas. Pétasse. Pétasse? Mais ça va pas, non? Elle m'a traité de pétasse, je suis choquée. Parfaitement, pétasse. Madame, excuse-moi, j'ai affaire. Reviens ici, quoi. Je vais t'en donner de pétasse et je vais te montrer ce qu'une Tana championne de MMA va te faire. Signore, buonasera bellissima, je suis le signore Roderigo. Roderigo? Mais que me voulez-vous? C'est encore Dame Desdemona que vous poursuivez. Dame Desdemona? Mais pourquoi pour ça un visage qui n'est pas le vôtre? Je vous parlais. C'est votre beauté qui m'inspire, cara mia. Que me cherchez-vous, Roderigo? Bah, à vous plaire, poco. Je ne sais si je dois vous croire. Emilia, je suis un honnête homme, pas un beau-parleur. Vous voyez cette fleur que je tiens? Elle est belle, et pourtant, elle n'égale rien à côté de votre splendeur. Mais Roderigo, pourquoi moi? Où est donc passé votre amour fou pour Desdemone? De la Desdemona, c'est parler de mon erreur. J'ai été aveugle, j'ai plus le désir pour de l'amour, mais maintenant je sais qu'à ton regard, m'a redonné la vue. C'est vous. Impossible! Mon cœur déborde. Il me fait dans la bouche, plein de mots d'amour. Il demande qu'une seule chose pour s'apaiser. Quoi donc? L'assurance de vous revoir, amore mio! Monsieur Roderigo! Emilia! Tu m'as percé à jour. Je sais. J'ai été bête, menteur, manipulateur, superficiel. Mais maintenant je sais. Je sais qu'avec toi, tout pourrait être différent. Roderigo! Emilia! Je ne veux pas te faire souffrir. À bientôt, charmante créature. Peut-être bien. Un espoir, c'est tout ce que je demande. Quand on est une fille, on apprend très tôt la soumission. L'amour des hommes me fait perdre mon propre amour. Je ne sais pas aimer un homme sans arrêter de m'aimer. Je ne sais pas aimer un homme en sachant que je dois quand même m'aimer. Je ne sais pas m'aimer. Je n'ai jamais été assez pour un homme. Jamais. Il y a toujours quelque chose qui n'allait pas. Quelque chose qui pourrait être modifié. Alors, quand l'un d'entre eux est gentil avec moi, Je ne résiste pas à l'espoir d'être enfin aimée. Pourtant, je sais que tout ça n'est qu'une illusion. qu'il sera méchant, Je sais, mais je ne sais pas. je ne peux pas m'en empêcher. On me dit souvent que j'ai l'amour facile. Et peut-être que c'est vrai. Pourtant, je ne leur fais pas confiance. Je ne fais pas confiance aux hommes. J'aimerais changer, qu'ils n'aient plus autant de pouvoir sur moi. Mais personne ne m'a appris ça. À m'aimer, à me choisir, à ne pas souffrir. Les hommes aiment nous dire « Je ne veux pas te faire souffrir ». C'est une phrase qui sonne douce. Je vais te faire du mal et tu ne pourras pas te plaindre parce que ça ne sera pas de ma faute. Ça ne sera jamais de ma faute. Même quand ce sera de ma faute. Ça ne sera pas de ma faute. Parce que je ne veux pas te faire souffrir. Mais tu es si fragile. Tu es si sensible. Quand est-ce que ça a commencé? La première fois qu'un garçon a dit ça à une fille. C'est dit ça à lui-même. Quand est-ce que ça finira? Quand est-ce qu'on arrêtera De nous faire du mal!
Qui vient là? Ce n'est que moi, votre femme. Il se fait tard, Othello. J'aimerais m'endormir dans tes bras, amour. Ne veux-tu pas? Montez vous coucher, madame. Je vous rejoins bientôt. Mon cher mari, je vous vois préoccupé. Mon amour, ma vie. Pardon, je suis préoccupé, c'est vrai. Est-ce Cassio? Cassio? Il vient quoi, Cassio? Êtes-vous préoccupé par Cassio? Je me fais du souci, moi aussi. Je sais qu'il a eu tort, mais je le connais. Il a le cœur pur et vous aime comme un frère. Vous dites vrai, amour. Pardon pour mes pensées sombres. Vous voulez nous réconcilier, je le vois bien. Amour, pardonnez à Cassio. C'est déjà tout pardonné. Mais je ne peux pas lui rendre son poste pour le moment. Mais vous le ferez bientôt, n'est-ce pas? Promettez-le-moi. Ma tendre Desdémone, tu sais bien que je ne peux rien te refuser. Cassio sera bientôt de retour parmi nous, je te le promets. Et si tout pouvait s'arranger? La méchanceté de Iago n'a pas encore réussi à détruire l'amour entre ces deux-là. Mais le mal se répand et bientôt Iago aura raison de ses amants. Et si tout pouvait s'arranger? On ne peut le croire, mais c'est bien une tragédie qui se joue sur scène. Attendons, espérons, tout n'est peut-être pas encore perdu. Et si tout pouvait s'arranger? Desdémone enfouit sa tête dans les bras d'Othello. Le monde se réduit à ses bras. Pendant quelques secondes, tout va bien. Desdémone voudrait dire « Partons, partons, tant qu'il est temps. » Mais partir où? Trouver un lieu où sa peau ne serait pas une malédiction. Et si tout ne s'arrêtait pas? La haine de ce corps noir. Et si tout ne s'arrêtait jamais? Qui est le loup? Qui est la proie? La nuit tombera dans le bois, transformant le beau chevalier en ombre. Tout ne s'arrangera pas. Il suffira de quelques secondes, le monde se réduira à ses bras et elle en mourra. On ne peut le croire. On pense que l'on sait sans savoir ce qu'on ose encore nommer amour. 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 La nuit s'est couchée sur nos amants. La peau douce En s'endormant, et c'est tendre. si tendre, Ce matin est doux, comme du coton, comme ta peau, comme tes lèvres. comme. Bonjour monsieur, bonjour madame. Pardonnez-moi d'interrompre un couple si charmant, mais je dois parler à votre mari. Affaire d'homme, ma belle dame. Desdémone, tu peux rester si je le souhaite. Je sais, mais ce ne sera pas nécessaire. Messieurs, je vous laisse. Desdémone, Votre femme ne m'aime pas. il ne faut pas le prendre personnellement. Desdémone tient beaucoup à notre ami Cassio. Et il est vrai que vous êtes un poste de lieutenant à mes côtés. Elle tient beaucoup à lui, c'est dans les faits ce que les gens disent. Qui dit ça? Oh mon général, vous savez comment font les gens? Toujours à parler de rumeurs, d'histoires, Desdémone par-ci, Cassio par-là. Parle, Iago. Dis-moi ce que tu racontes à Venise. Oh mon général, pourquoi vous faire du mal? Est-ce si terrible pour que tu refuses de le dire? Mais surtout faux. Pourquoi accorder une telle importance à de sottes rumeurs? Parce que je suis le général de cette ville. Et si on parle dans mon dos, je dois le savoir. Parle! Je n'aime pas ce que vous me demandez là, mais si vous insistez. On dit que Cassio regarde beaucoup Desdémone. On dit que Desdémone rit beaucoup en présence de Cassio. On dit, non les bêtises mon général. Je n'aime pas ces chansons que tu me chantes. Mais pourquoi me demandez-vous de les chanter alors? Méfiez-vous Othello à la jalousie. C'est un poison qui détruit les cœurs. N'accordes-tu donc aucune valeur à ces histoires? Je me dois d'être franc avec vous mon général. Il est logique de se questionner.
Desdemone n'a-t-elle pas menti à son père pendant toutes ces années des sentiments qu'elle éprouve pour vous? Vous-même n'avez pas douté encore et encore des sentiments qu'elle vous porte, jusqu'à ce que vous les confiez enfin. C'est vrai, mais Yago... Non, mon général, ne doutez pas de votre amour. Je parle, et je ne sais plus ce que j'en raconte. Regardez-le! Et à gober tout ce qu'on lui donnera. On pourrait lui ouvrir le crâne. Et y mettre tout ce qu'on veut dedans. Qu'il est facile de lui dicter quoi penser. Et ce serait lui, l'homme le plus respecté de Venise? Desdemone, je suis faux de douter de toi ainsi. Yago, quittons cette conversation, veux-tu? Je souhaite rester auprès de ma femme pour aujourd'hui. Nous nous verrons plus tard. À plus tard, mon général. Saluez la signora Desdemone pour moi.